Di angka amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu angka raja ni hulahula nami, hulahula nami raja i Malau, tulang nami raja i Raja Naibaho, tulang marhobot nami raja i Raja Nainggolan, raja nami raja bolon, nang di saluhutna ma raja ni dongan sahuta, rap dohot angka aleale, sude ma hinarian na lolo angka na marholong ni roha. Ala nunga jumpang di partingkian di hita na laho marsipanganon, sian hami bona hasuhuton, asa jumolo marsipanganon ma hita, asa tauduti muse angka ulaonta. Tarlumobi ma di hamu tulang nami raja i Naibaho, jumolo marsipanganon ma hita raja bolon, asa tauduti annon angka ulaonta. Songon i ma hupasahat, mardongan mauliate. Ala naeng marsipanganon ma hita, asa binahen amanta sintua ma tangiang. Jadi tapangke ma satonga jom ma hita marsipanganon. Tapangke ma satonga jom, baru annon tauduti ulaonta. Jadi asa marsipanganon hita, tapasonang ma, martangiang ma hita. Puji-pujian mardongan hamauliateon ma disombahon roha nami, tongtong tu adopanmu, ale Jahowa Debata nami. Na mangalehon di hami sahat tu tingki on hosa hangoluan dohot hahipason. Baen boi dope ale Tuhan marpungu hami nuaeng di inganan on, i ma di na manguduti hami ale Tuhan ulaon adat nami. Lumobi ma hami Raja Simbolon di na laho manomba saluhut raja ni hulahula dohot tulang nami, hombar tu parujung ngoluon ni ina nami Ompu ni Sigajue on. Alani i ale Amang pardenggan basa, nunga humulai hami nangkin, jala annon udutan nami dope sahat tu na simpul ale Tuhan acara on. Pos roha nami, na tongtong Ho ale Tuhan mian di tongatonga nami marhite Tondim Tondi Parbadia i. Andorang so huuduti hami muse ale Tuhan ulaon nami, naeng parjolo hami ale Tuhan mangalap gogo marhite sipanganon dohot siinumon naung tupa di jolo nami. Antong asi ma roham ale Tuhan, pasupasu ma sipanganon i, asa tau sibuk jala gogo di pamatang nami. Asa margogo hami ale Tuhan manguduti ari-ari ni ngolu nami hombar tu asi dohot holong ni roham. Antong sahat di Ho ma saluhutna ulaon nami di bagasan sadari on, marsahap ma Ho ale Tuhan, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate ma roha nami di Ho. Amen. Jadi sititik ma inna sihompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe amang inang na tupa, anggiat ma Amanta Debata na manggohi pasupasuna. Marsipanganon ma hita sude. Laos songon i ma di hita hasuhuton, rap ma hita marsipanganon. Satonga jom. Satonga jom tingkina marsipanganon. Satonga jom ma berarti anu mariti. Tingki tu singkop ulaonta on. Di tiur ni ari tor singkop ulaonta on. Jadi anggo hamu amang inang, ingkon hiburon nami do hamu sambil marsipanganon. Baik. Boha ma asa songon na tabu tamba masuk godang sipanganon. Si. Memang, memang, memang. Sambil marsipanganon ma hita, di angka raja ni hulahula nami. Cek. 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 Masih. Hasonangan i. Adong lagu ni bere nami, ni boru nami, Mama Lihatlah diriku, Mama. Andorang so pangidoan nasida, Amang, nangkining di dia ho, Mama? Seluruh jiwaku kuserahkan padamu, Mama. Lagu ini khusus boru-boru kami, ya. Seluruh jiwa, segala untukmu, Mama, ya. Mama, lihatlah diriku, aku masih ada di sisimu. Jangan kau bersedih, sisiku. Seluruh jiwa ragaku, segalanya untukmu, Mama. Janganlah kau dengar lagi engkau menangis. Badanmu kurus dan letih, biarlah tidur dan bermimpi. Mimpikanlah hari ini akan berganti. Kaulah nadi hidupku, mamaku. Hapuskan air mata dari pipimu. Jangan kau dengar lagi, mamaku. Badanmu kurus dan letih. Mama. Mauliate buat lae nami Mister Naibaho yang lagi tiba dari Tasikmalaya, ya. Seluruh jiwa ragaku, serahkan padamu, Mama. Cantik kali kau, Mama. Seluruh jiwa ragaku, segalanya untukmu, Mama. Jangan kau mendengar lagi engkau menangis. Badanmu kurus dan letih, biarlah tidur dan bermimpi. Mimpikanlah hari ini akan berganti. Kaulah nadi hidupku, mamaku. Hapuslah air mata dari pipimu. Cantik dalam wajahmu, mamaku. Biarlah senyum yang indah di bibirmu. Mauliate. Andaikan wajahmu menjauh, pejamkanlah air matamu, nama Tuhanmu. Oke, mauliate. Mauliate. Wah, adong songon na lebih solo. Oke, baik. Adong permintaan. Ate memang parjolo di abang nang jumolo na ate. Alai tong ma satu, satu. Ni angka ianakhonta. Satu. Di dia homo. Allah. Bung nami, tapi nak kita parjolo na. Iya. Itu riba itu nak susu gitu. Iya, iya. Betul sih. Oke. Ini ada kembali. Oke. Oke, tes. Video. Tulang na burju. Bah. Oh, tulang na burju. tulang na burju on. Langsung ma. Kayak gitu nanti. Oke. Di dia ho, amang? Di dia ho, amang? Di dia ho, amang? Di dia ho, amang? Dolok Simalabun, na sohot nang rohangki, tao Silumangan, na so boi langeaki. Dikujui ho, dikujui lange do tusi. Holan pandomuan i, harara ni barita i, sude bius umboto i, sahat tu desa na ualu i. Nunga turi-turi ho, amang parsiduan. Semua. Langsung ma tulang na burju. Tulang na burju. Songon lagu terakhir. Olo. Saya turun dulu, ate. Ada tambahan lanjut. Oke. Permintaan ni bere nangkaning inna. Ada proses sumida. Holan mangido tabo ni na martulang. Mauliate, mauliate, sudah baru. Oh, da tulang na burju. Tudos ma ho tulang, songon bintang di langit. Iya. Songon i do. Tabo ni na martulang, ate. I do. I do. Bah, na tulang i muse burju. Bah, luar biasa. Sarupa do burju ni tulang i. Maniroi, maniroi penyanyi. Huhut. Tidak ada. I do tong. Au nang terdadak ba. Dapat, dapat, i do tong. Ayo. Baen, Amang, permisi nami. Langsung permintaan. Lae saya Sarbajak. Tabo di na martulang, ai luar biasa do bah. Iya. Apala tulang i mesti na lawan ate, nantulang i. Iya. Sarupa burjuna do nantulang i, ya. Memang luar biasa tulang memang. Martingkat do marbere. Di dos na i songon bintang di langit, pinompar ni ompu i, torop maribur anak dohot boru, daompung na marsahit. Sude do tulang i sisada roha, rap dohot paniaran i. Tung burju sude, burju do i marbere, songon i dohot nantulang i. Amang. Kebetulan adong pangidoan ni natuatua i nangkaning. Pitu batu martindi, sada do sitaon na dukduk. Inna lagu i. Molo spesial. On ma didok permintaan ni Bapak Josafat Simbolon. Salah satu anggota dewan. Pitu do amang batu martindi. Bah, le, le. Monis, monis. Horas, amang. Horas. Ayo, Bang. Pitu batu martindi, alai sada do sitaon na dukduk. Songon pandok ni natuatua tahe, pitu batu martindi, alai sada do sitaon na dukduk. Anak siangkangan na mate anak, na gabe mangganti di anggi nang ibotongki. Mansai godang do na naeng hupasahat tu ho. I do na las ni roha, holan ahu do na umpotosan. Ndang huparsoalan basa-basa ni Tuhan i, na nilehon na tua. Alai saola i na masihol do ahu. Coba, coba, coba. hita. Asa sok dosihon. Oh, ma tauduti muse ma, raja nami. Pinasahat ma tu protokol. Ayo. Jadi masuk ma ya. Mauliate ma. Inang mangalehon ate. Mauliate. Tabalikkan ma muse. Udah, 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 udah.